razu psują nam szyki, ale teraz mam być na Skorbi, który wspomaga organizm w walce z wirusami. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się lub farmaceutą, gdyż wiele niewłaściwie stosowanych zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Emocji do pełna życzy kibicom narciarstwa Grupa Lotos. Producent paliw i olejów. No, widzę tak, to co